Ñu kiểm tra thì dŏ trại giam Lâm Hà anai lĕ ñu kơ wĭt kơ Đắk Lắk, lŏ phat đĭ dơ̆ng. Yua dơ̆ng anŭn ƀing drơi dua ayŏng adơi, jing tal hlâo blơi điện thoại, blơi tal ƀĕ prăk Việt Nam ƀĕ 8 triệu, 8 triệu drơi blơi thŭn 2010, thŭn 2011. Jing drơi ƀĕ drơi ngă bruă anai jing ƀĕ drơi mă jih jang dŏ danh sách, dŏ anŭn, dŏ tù nhân chính trị và tôn giáo. Kơ anŭn truh kơ 200 mấy chục người, dŏ ba ƀuôn drơi pĭt kơ ƀu dŏ mơ̆ng tơña partisan. Ñu hmâo sa čô ai khua drơi kơ, lĕ kơ lông, blŭ mơ̆ kơ lông dŏ anŭn. Snăn ƀing laĭ čang kơ ih anai, dŏ anai jing drơi tui djă pioh anai drơi tui nanao. Msĕ si drơi dua ră anai ƀĕ, dŏ anai ƀĕ tui si drơi ƀuh lŏ đeh ƀĕ drơi khả năng drơi dua mơ̆ mơ̆ tui ƀing tuôm ôh. Ƀiădah jih jang bruă anai drơi lăn Aê Diê jing tăp hơdră drơi dua, drơi lŏ tui ƀing tuôm kơ anai. Jing sa klei mơak lĕ drơi đru mă bruă mbĭt kơ ƀuôn sang kơ ană drơi, sĭt yơh drơi ƀu ƀuh ôh dŏ drơi đĭ đru ƀăng prăk kăk, ƀiădah drơi đru lăm klei blŭ, čang lŏ iung thư. Jih jang ană ƀuôn sang Đêga drơi tŭ hơdip ti čar ta kơngao, pơ ti lăn dap ngư brơi drơi thâo. Si ngă lĕ brơi drơi thâo săng, ih laĭ klă, dŏ anai, yua dah msĕ si phung Yuan hải ngoại. Arăng dih arăng hmâo đài riêng arăng, đài Hoa Kỳ arăng hmâo, đài Á Châu arăng hmâo, đài anŭn VOA arăng hmâo, đài BBC arăng hmâo, đài Chân Trời arăng hmâo. Yua dah dŏ anŭn arăng ngă đài ti Úc anai arăng ngă hưn dah dŏ klei soh kơ bản chất của cộng sản. Dih arăng dah brơi thâo. Jih jang dơ̆ng mă đeh lăp pă kê truh kơ mơtuan khua brơi ñu thâo dŏ bản chất cộng sản klei. Kiă kriê mơ̆ng klei jăk, klei tham nhũng tham ô, klei tŭ juă đah mơkô, klei bi rai, klei đaŏ, klei pơdah mơyă lăn ala, klei bi im mơ̆ čang kơ thâo. Brơi ană Đêga drơi dŭm ih pluh thŭn lĕ dĭng dŏ čar ta kơngao mơ̆ ƀuh ôh đài truyền hình. Mơ̆ ƀuh săp hưn thâo ôh ƀuh kriêp, ƀuh kriêp. Ơ ƀuh yơh. Tơdah drơi ngă, ñu laĭ ƀĕ, ơ, ih tăm ngă ôh lah lĕ Yuan djai ih. Nah, ƀơi ñu laĭ ƀăng gai, ñu laĭ ñu krŭ khăp kơ ƀuôn sang kơ lăn čar. Ƀiădah jing msĕ si klei đaŏ anŭn. Klei đaŏ mơ̆ hmâo ôh klei bi dah jing klei đaŏ ih djai. Djơ̆ mơ̆ hă? Klei đaŏ ih hmâo klei bi dah lĕ jing klei đaŏ ih jing hơdip. Sĭt. Klei krŭ msĕ mơ̆ tơdah klei krŭ mơak mơai. Khăp kơ ƀuôn sang mơai ƀiădah klei khăp ih mơ̆ hmâo klei bi dah. Jing djai. Anŭn drơi ƀuh msĕ si dŏ wa mơ̆ thom, drơi ƀuh ñu mă bruă sĭt, dŏ anŭn ăt bini laĭ čăk kơ ñu, yua dah ñu tui hưn dah jih jang klei soh phung cộng sản ngă kơ Việt Nam Đêga drơi, lĕ drơi wĕ ăt drơi tŭ đru mơ̆ ñu msĕ si. Ih hŏng kâo thŭn 2011, drơi blŭ hŏng ñu, hŏng mă thom. Ñu đĭ dah pir, ñu Việt Nam kơ čar Prăng dih dia, anŭn ƀing dia thŭn 2011 anŭn drơi, drơi blŭ hŏng ñu, lĕ blŭ hŏng ñu anŭn, jing ƀĕ ñu. Jing ñu jăt lĕ, kăn ñu hmâo ñu jăt lĕ, ñu ƀu đĭ ñu pô, ăt ñu ƀu trŭn mơ̆ ñu jăt lĕ, ñu laĭ nŏng đru mă bruă, tơm năng klei tui yơh, kơ ană ƀuôn sang Đêga drơi, snăn ñu ăt hmâo klei tui, ñu jing sa klei ênguôt prŏng. Kơ ai khua drơi, yua dah ñu khăp kơ ƀuôn sang sĭt, kơ Việt Nam drơi sĭt, yua dah Aê Diê brơi ñu tăp anŭn leh, ƀu yơh, tăp anŭn leh. Ƀiădah ră anai hĭn ƀuh ƀĕ. Đơ phung dŏ čar ta kơngao ka hmâo ôh phung sĭt lŏ mă bruă kơ Việt Nam Đêga drơi phung tlâo pă sĭt. Ƀu yơh, ƀiădah dŏ anai ƀĕ jing ƀĕ djơ̆ drơi. Drơi ƀuah kăn djơ̆ drơi ăl mơ̆. Yua dah drơi ênguôt kơ ană ƀuôn sang Đêga drơi ră anai gơ̆p nik gơ̆p mông tơm cộng sản ñu ngă jhat kơ Việt Nam Đêga drơi. Tăp năng drơi ƀĕ. Drơi blơi ia ñu tơ ia mơnăm anai ƀu yơh, kơ kơnai, kơ anŭn lĕ đang lên mạng lĕ drơi blơi ia ñu tăp năng ia hĭ tha lĕ ñu čĭ. Ñu čĭ, ngă ñu nao čĭ ƀơi thành phố, nao čĭ ƀơi thủ đô ƀu yơh, ñu čĭ ôh, ñu čĭ kơ ană ƀuôn sang Đêga drơi lu phung sâo phung sa anai. Tơpul rŏ răng ñu lĕ ñu djai rŏ klei găm. Djơ̆ rơnăm djai lĕ, ôh, pluh rơnăm ană, pluh rơnăm ôh, pluh rơnăm biêng djơ̆ ôh klei găm. Snăn, anai kơnai ƀĕ lŏ. Anŭn kơnai, anai jih jang bruă pơtlai rơwê kơ ia anai anŭn tui ayŏng adơi hmâo brơi, tui lĕ kâo brơi, kâo rơwê, kâo pih, kâo čang mơ̆n, mơ̆ng video anai, brơi kâo kling, kuan, tŭ. Tui hăng tui ană plei pla mơ̆n, rơwê thông tin anŭn. Mă rơpian să ƀơi huyện mơ̆n, pia ƀơi huyện, huyện ƀơi huyện mơ̆n, pia tỉnh ƀơi tỉnh ôh. Ia anŭn. Yua anŭn mơ̆ tơlơi ñu hơget lĕ, tui mơnuih Việt Nam lĕ, ñu bruă anŭn mơ̆ ƀing să thâo lăng ană plei pla yơh, thâo lăng ană plei pla, pơ huyện thâo khăp, thâo ta ƀu thâo bruă, pơ ia yua si. Jing tơlơi anai lĕ jing rơpian mơ̆ng pơ anai jing. Ƀu djơ̆ mơ̆ng huyện, djơ̆ mơ̆ng xã chính, akŏ ñu Nguyễn Phú Trọng dih. Nguyễn Văn Sang, Nguyễn Tấn Dũng dih. Sơkai pô lŏn dih yơh kiăng pơñi kơ ană čri plei pla ta. Ia ñu lĕ ih ƀuh ană čri ngă hă. Ăt kơ pơ huyện. Hà Sa mơ̆ ñu tỉnh, ñu pih păng prŏng ƀu djơ̆, jing ñu hơngah hĭ. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, kâo kiăng pơdah bruă rơwê kơ tơlơi hơget, kơ ană čri plei ta anai hmâo hơget đăp năng sang ta. Anŭn kâo wai lŏk lĕ anŭn, kâo pap ñu kâo wai, tơlơi anai mơi wai tơlơi hơdip, ayŏng adơi kơ mơi, ană tring, rai lĕ dŏ čơkrư̆ hrăm ƀing mơi anŭn, ta năm hai ƀing ta thâo, kơ klip mơ̆ng Đài Yuan. Tui mơi hiăp hăng, rui hăng Yuan Thom, anŭn Yuan Thom rui kơ lĕ, Yuan Thom lĕ, anŭn tơdah mơi, kâo pô mơi tơdah kâo ƀu brơi ih dŏ čơkrư̆. Anŭn ră anai, ih dŏ čang rơmang, mrô sa ñu kơ gŏp dua, hăng lĕ khăp. Lĕ ană mơnuih ta tui pla anai hiư̆m lĕ, ană mơnuih tui pla tui ta tui čong, tui jăk, tui pla mơnuih, ta tui ngă. Tui tơlơi tui, ơi adai. Ƀu hmâo pha ră ôh tui pla mơnuih kơ ia čan anai. Tui kâo, tui pơñen, rĭm thŭn, kâo dŏ, mă mơ̆ng ñu dŏ tui truh, kơ ñu djai truh ră anai kâo dŏ. Pơñen kơ bruă ñu ngă. Mơ̆, lĕ dŏ. Hơnai ră tơgơ̆n, tơlơi tui ră ta pla anai, hơnai tơgơ̆n ia čan yơh. Đưm đă ră hlâo, met wa khua mơtuan ta đưm dih. Ih ba mơñum, ayŏng adơi, met wa kơ đưm dih, truh đưm dih, kơnơ̆ng čong jăk anai. Pơtruh ta anai hiư̆m kơ bruă ta đưm ta pla anai. Ră anai ƀu tơgơ̆n ia čan yơh, mơ̆ hmâo ia čan kơjăp đưm anai yơh. Anŭn ñu kơ čang pơtă ană tring khua ta anai, lu đăp pơmơ̆n čang ta. Tui pă anai Việt Nam dih anai, Việt Nam ñu lĕ yua ƀing tơpul mă bruă. Yơh. Kơ ngăn ñu yơh, ană čri mơ̆, pơčăm dơ̆ng ta. Krư̆ dơ̆ng ta, ta ngăn kĭ, mă krư̆ ta. Ñu pơčŭp, ñu brơi dơ̆ng ta, ta hơdip, ta 2 triệu, ta 5 triệu ƀơi ta. Ñu krư̆ ta kơ 10 thŭn. Ih thâo mơ̆ tui ñu krư̆ ih 10 rĭm thŭn. Ih lăng năm sơkăn đưm ñu ƀuh Việt Nam, Việt Nam thưr kơ ñu. Ñu hmâo lĕ sơkăn đưm. Năm mơ̆n ôh ñu kĭ, ñu kĭ lu. Ñu kĭ ñu tañ hmâo prăk biă. Ñu ƀơ̆ng ngăn ih. Anŭn tŭm ngăn tơ soi tơ ta tŭm tuah lĕ pih. Ƀing kơnuk kơna Yuan ta thâo, anai či thâo ñu sơkăn ñu tui tŭm nua. Ih thâo mơ̆ tui ƀing ñu anai Yuan ƀing čang ƀing tŭm nua kơ đảng cộng sản Việt Nam anai. Ñu yua čĕt tŏng mơ̆ ñu tam ih thâo. Rĭm thŭn tŭ hàng tỷ anai. Tui tơ ñu ƀing hăng ƀai Đà Nẵng anai lĕ ñu hmâo khoanh vùng anai lĕ khư trung ih anai ƀai Đà Nẵng. Anai tŭ khu vùng Tây Nguyên anai rĭm blan ñu ƀơ̆ng prăk. Vaccine. Ñu anai, yua dram anai, djai dŏ anai dih. Ră anai tŭ ƀing anai ƀing liệt anai, anai dih anai. Thâo ƀuh anai čri ta. Ñu blan anai sa, tăp năng ñu mă prăk. Arăng anai, ƀing ƀu anai, ñu nao pơkra. Anai ƀut đường Hồ Chí Minh anai. Anŭn ta đưm đă hlâo ta ih ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội lu ƀuh ƀing Yuan đấu tranh mơ̆n, đấu tranh ta mơ̆n. Ñu đấu tranh ñu lĕ ñu hăng ta lĕ ñu dê. Ñu đấu tranh ñu kơnơ̆ng ñu ƀuh. Đa čuh rup pơkhôi ñu, đa čuh, đa kơ ria. Samơ̆ ta lĕ pơtưng hăng, ñu pơtưng ta lĕ pơjơ̆ hil hô. Ta mă hil Hồ Chí Minh ta. Ta hil ñu rơdit ta hil. Ta mă bruă rơdit ta thâo mă bruă ƀing ñu. Tui ta mă bruă anai, Nguyễn Phú Trọng. Sa kơ ñu ƀing ñu. Dah Việt Nam ñu dah. Ngă năm sa anŭn. Sa kơ Tô Lâm anai, ƀing ñu čăm ƀing ta. Tui hô kơ ih ƀing ta anai, ñu thâo kơ ƀing anŭn ta hô anai kơ hô đĭ anŭn. Hồ Chí Minh ñu thâo ñu ih lĕ. Ta mă ƀing dŏ hơdip mơ̆ kơ sách mơ̆ kơ čư̆ ñu dê. Ƀing dŏ hơdip ta thâo hiăp tâo. Ñu anŭn abih bang tơpul ta, tơpul kơ mơi dŏ mă bruă anai, wơ̆t tơpul ih kơ kai, wơ̆t tơpul Dak Lak ñu mơ̆n sĕ mơ̆n. Ta rŏ anih anai lŏ hmâo lu tơpul. Yap, čar dih čar anai ta hmâo tơpul anai sơsel. Ñu anŭn ta pơtah đĭ, ƀing Yuan lĕ, ñu bruă ñu, mă bruă ñu lĕ. Ñu kơnơ̆ng ñu čuh Hồ Chí Minh tui ñu. Čuh Hồ anai, rup Hồ Chí Minh anŭn čuh mă khlăk kơ ñu. Ñu lĕ čang tơlơi khua, khua ñu hmâo đăp lĕ. Čang hmâo ta đang kơ dih anŭn. Tui Nguyễn Phú Trọng anai, ñu tŏh ao đĭ. Ñu tơ ñu anŭn. Samơ̆ ta anŭn ƀu djơ̆ liên quan hăng ñu ta. Anai čri mơ̆ng tơña ta phara anŭn. Ta kiăng kơ yua ƀing ñu ngă sat ta. Ñu khŏm pơdơi, ñu khŏm pap, kơ anai čri pê ta. Lĕ tơ̆ng ñu khŏm pơtlaih, ƀing ayŏng adơi ñu čơkơ̆. Ñu khŏm brơi rơngai kơ anai, brơi ƀing đah kiăng tâo ta. Ñu tơmă. Ñu snei, ƀing kơ ƀuh, ƀuh mơ̆ng tơmă anŭn. Mơ̆ng anai pơanăp ta lăng lu tơ̆ng. Ta anăm tŭm sa ai ta anŭn kơ ôh. Anŭn tui hăng ih ƀuh hiư̆m pă, tui ih ƀuh ră anai. Tui kơ anai Yuan ñu pơkơdơ̆ng ñu tui ta, hiư̆m pă ñu nao tui. Ƀiădah tui si drơi ƀuh anai hĭ lĕ. Ƀiădah wĕ phung lŏ ƀuôn sang dih kah thâo kră lan. Mơnă dŏ phung cộng sản anai. Ƀiădah anai hĭ lĕ drơi ƀuh dŏ tơlơi gao anŭn kơ mơnuih pô lăn pô čar. Mơsĕ si dŏ ñu mrâo biă dŏ bộ luật quốc tế năm 2007. Dŏ quyền người bản địa, tơl hlâo hĭn drơi čang wĕ, drơi đòi quyền người bản địa. Sĕ si drơi kơ krah dŏ lăm găp ngui Đêga drơi anai wĕ. Drơi lĕ jing mơnuih pô lăn pô čar, ƀiădah ñu lĕ kơ drơi wĕ dân tộc thiểu số, ñu pơtrŭn hĭ drơi, ñu juă hĭ drơi, phung cộng sản, ƀiă. Tơdah drơi lĕ ñu mơ̆ mă lăn čar drơi, jing wĕ mơ̆, tơdah drơi kơ wĕ mơ̆ mơ̆ kăn mơ̆, mơ̆ djŏ drơi. Arăng blah ngă mơ̆, mơ̆ djŏ tơlơi blah ngă, mơ̆ djŏ tơlơi čăm biêng mơ̆ tơdah wĕ, tơdah tơmui čang wa hợp dân tộc ñu čang kiă kriê tăm mơ̆ng gưl truh kơ thŭng. Sĕ si ti, mơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn mơ̆, jing wĕ ñu čang wĕ, ñu čang nao wĕ ñu nao djai, ñu nao bi rai. Ƀiă, ñu nao tlĕ, mơnơ̆ng mơnuă dŏ dô drơi, snăn tui ñu, ƀiădah drơi ƀuh anai hĭn wĕ, ƀuôn sang drơi hĭn wĕ ñu mâo sa ai, ñu mâo tơlơi čŏng. Kơ yua dah ñu mâo tơlơi čŏng, kơ yua dah si ngă tơlơi čŏng. Ñu hriăm dŏ bộ luật dŏ anai, dŏ bộ luật của quốc tế, xã hội dân sự và chính trị. Quyền tự do tôn giáo, jing ñu hriăm ñu nắm bắt jih dŏ anŭn. Drei thâo dŏ anŭn kah, drei hmâo cách, drei srăng đấu tranh dih. Đứng lên drei đấu tranh, dŏ anai mâo soh ôh drei đấu tranh. Dŏ phung dŏ hlăm čar Mi čar Prăng lĕ, ih mơ̆ tui ngă ti čar kơ hŏ. Leh dŏ ih, dŏ phung anai wĕ, chính phung anai wĕ, phung cộng sản, cộng sản đào tạo. Cộng sản lợi dụng lĕ. Arăng dưm lĕ tơlơi blŭ, boh blŭ ñu laĭ kơ drei. Drei mĕ, ti anŭn drei dŏ. Drei dŏ pơ gŭ lăng kơ drei dưi mơ̆n drei ngă ti čar. Drei dŏ pơ ia sĭ drei dưi mơ̆n drei ngă ti čar mâo soh. Yua dah drei ngă dŏ anŭn wĕ. Arăng tŭ juă djuai ania drei, arăng djai djuai ania drei, arăng pơrai djuai ania drei. Anai, djuai ania drei čŏk hia ur krao. Mơnuih ƀơ̆ng huă kăn hmâo mơ̆, tơdah čang huă sai blĕ jam anŭn mă bruă Yuan, mă bruă Yuan kông khăng ñu drei jing hlŭn ñu. Drei jing hlŭn ñu wĕ, tơdah drei jing hlŭn ñu dah Hà Nội ti djŏ anai drei jing hlŭn ti krah lŏn čar drei pô. Ñu mâo mâo lăm pŭ ôh kơ drei, drei jing hlŭn pô lŏn pô čar anai, dŏ anai či. Snăn kâo bơni laĭ jăk kơ ih lu. Snăn, pô kơ mơi, tơ